Já, komið í sæl, ég stödd fyrir utan Nýbílaveg 6 eða Trendport sem að opnar núna á næstu dögum en Trendport fatasala notaðra fata. Ég ætla að tala með hana Þórunu Elvi og hún ætlar að segja okkur örlítið betur frá. Trendport fatamarkaður þar sem þú getur komið með fötin sem þú ert hætt að nota eða hættur að nota. Já. Og sérðu ekki fyrir að hafa not fyrir það lengur þannig að þú vilt kannski koma þeim aftur í umferð af því að það í góðu standi en og á sama tíma tímur ekki að henda þeim endilega. Og þá getur þú komið til okkar með þau og leiktir bás og selt fötin. Þarft þú að vera viðstaddur sjálfur til þess að selja fatnaðið þinn? Nei, þú í rauninni leigir básinn hjá okkur, svo kemur þú bara að setja hann upp hérna, fær slá, svo eru sérstakur skóveggur, síðkjólabás og yfirhafnabás. Já. Og svo bara eftir að þú hefur sett básinn upp þá bara getur þú fyrir heimtíðin og fylgst með sölunni á netinu. Vá, þetta skemmtilegt, en hvernig fenguð þú hugmyndina að þessu? Við erum í raun bara búin að sjá svolítið umtalið og svona þörfina fyrir þetta hjá bara veist, eins og Facebook og Twitter og alls konar svona umræðum hvað þarf svona og svo þetta bara sprett upp allan heim þessi markaðir. Við vorum búin að vera pæli í síðan bara í haust að opna þetta en fundum aldrei húsnæði sem okkur fannst henda. Þannig að þegar við duttum inn á þetta þá vorum við bara, jæja, ok, við mistum ekki að tækifærinu því að það virtist engin annar ætla að taka þetta sér. Þannig að við ákvaðum bara að taka skarið. En hvernig hafa framkvæmdirnar gengið á þessu rými sem að var hvað? Herðu, þetta var líkamsrækt, hérna var bara grænt gervigras sem allt gólfið og þú veist, við erum að rífa allt niður. Þetta var eiginlega vægast sagt frekar sveitt og ókvæmstlegt rými og við erum bara búin að taka það svolítið mikið í gegn og gera þetta að okkar eigin trendport rými og við erum í ána með það og vonum að fólk verði það líka. En nú hef ég séð að á Trendport síðunni hjá okkur þá eru þið líka, þetta líka svona góðgerðastar sem í leiðinni, hvernig það? Já, við verðum sérst með góðgerðabás, við ætlum að hafa nýtt málefni hvern mánuð. Við veljum bara einhvern það sem okkur finnst vanta hjálp eða málefni eða einstakling. Já. Þegar sölunni á básnum þínum líkur, þá í rauninni hefur þið valkostum að sækja fötin aftur og eiga þau að koma þeim annar staðar fyrir. Eða að gefa þau bara á góðgerðabásinn og hvorki Trendport nýja viðskiptavinurinn hagnast að því. En hérna þá sem sagt fara allar flíkur þar á eitt verð og við ætlum að byrja á styrkja núna fyrsta mánuðin Fanney Eiríksdóttur sem greindist með leghalskrabbamein. Þá hún var komin 21 viku á lengd meðgöngu. Já. Og svo erum við bara opin fyrir öllum hugmyndum sem má bara senda á trendport.trendport.is að hvaða góðgerðar málefni við ættum að styrkja, en það verður nýtt hvern mánuð. Æðislegt, en segðu mér hérna lokum, hvað þið með marga bása? Við erum með 122 bása. Þannig að það geta 122 einstaklingar komið hingað og selt fötir sín? Já. Og hvernig hefur svona samfélagi verið að taka í þetta? Nú er þetta búið svolítil umræða á netinu. Við höfum bara fengið alveg þvílíkt góðar viðtökur fyrir þessu og fólk hefur voða ánægt með þetta. Hérna, við seldum upp fyrstu vikun okkar, eiginlega bara strax og við erum ekkit smá ánægt með það og vonum bara að halda áfram og fólk sé svolítið að átta sig á að hvað gríðarleg fatasóun á sér stað á Íslandi sem að hver Íslendingur að henda 15 kílóum af fötum á ári og ennþá betra væri bara að koma aftur í umferð á lægra verði og græða smá pening í leiðin eða taka til í fataskápnum sínum.